Guys, ini pala magata ko palang yellow pin. Yellow pin yan guys. Ini guys. Ini tanggata. Umulang gata. Kaduang gata. Yan gisagay guys. Laging sibuyas guys. Ano niya mo guys. Ano lang. Tapos guys, lagay ko to. Gulaya. Ano lang guys. Ano lang para mahilo. So guys, to sili. Pero hindi na gumawawala. Pero guys, hindi mo lang gumagamit ito. Pero lagyan natin para sumarap. Kaya magic sarap to. Gigigil ako, hindi na ano. Guys, Ano lang guys, ano lang. Teka lang guys, tumukulo yung kanin. Para may bumubuwag ng usok sa akin guys. Okay guys, ibigay ko na to Pangawalawang gata guys yung malablaw lang, yung puro. Okay guys lagyan na natin yung yellow pin. Tawag ito sa amin pero yung mga iba alam nila tulingan. Yan lang guys bigyan natin guys, twins. Yum yum yum. Guys Tapos guys, siyempre ugasan ko muna to. Hindi ako. Guys, tatatong ko na mamaya na lang to guys Kasi ako inuuli ko to. Okay guys, thank you for watching.